Dingtang dingtang. Indake aro maiki chingni songo jacket gane rongna nangjawa. Mandekon tulja betaba, beta 60-rang tulja mandeko. Nirokbo dakse siri donenga. Knatoa nangkurang, ka·srok ka·tangkua sulrang, nambejok nangringanirang. Mairong pila nangni jacket ganesa dongna nangaia, chingni songode. Jariktoka nangko ripengrang, namniktoka nangko Bari, ripengrang. Na·simang song nokora mairokom. Songo gita dakama dakja. Songode indakpile mikron nina man·pilgija. Seng colour-rangnikode mandekon ma·sipiljamu indakpile suri donaia unigimin. March April-ni somoi ong·oba jacket gane rongna dongna nangaia ne. Unigimin anga bang·a manderang sing·atenga video tario pangnan leather jacket gane mingna tarismaia ine mo. Ian leather jacket gane tarina nangaia maina samtang jokode balwa balsuba aro da·oda surirang donjamongba balwani a·sel baibaia mo, naia. Unigimin jacket-kode gana gita nangaia. Dakpile suri maiba mo. Shillong-nan batanga batangana man·pilaigen dakpile ka·sina. Oh, aro pangroro bangene. Seng·boda. Oi. Seng·bo. Bapre, ba, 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 ba. Dongnuena burung bo. Bostani kri. Nongin rasong gnang. Manderangni ding·ana amchakjagenchim ong·oba. Dongin sinaia mo chingode. Lekin rasong dongjoba dongin kaijok. Nikatjae dukhu man·jok gisiko, mesokatbo ka·sapae nang mikkangko. Dokua, dokua, bilbabo saksamsa angona. Na·a pilak dorangni dilgipa, na·an Jolrangara nokgipa, nang·nasa anga. Maiki sina sija, aro maini gimin leather jacket gana. Namini mingna, agana type dukmo. Leather jacket gana nangma nangjawa ian dakgipa biaprangora. Mande nokkon nikatjaengjok. Chirangde bilongen fresh, fresh.